ini cycle competition. So competition along itu dak kelong lo KYF itu social media long pilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council nili department tourism department nili tum support dun pen ini nili tum pacun kontak lo lasi kechengsi angdeng penta isi mesen amesesi dam lo lasi kebang giani sitamelo ni tum aningkan wang sitamelo lo so competition abang ke ni tum langpon football lapen am so sepa me pan ni tum klempon ko lasi non sitamelo riders atu Nagaland penta wang lo Manipur penta wang lo lasi pathe muchoji klempon dri pan lasi committee sitamelo ni tum keseng ponji sisik pon lo lasi kebang giani sitame adu kesias nang support dun itu Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Tuliram alangi na support pensi ni itu kempon keklo. Sir, nang letum la person cycling racing nang letum kopi ka matha pensi lapson kedeng kon sir. Mane da ka oi kimi atum han theklo ka si menang atum cycle aning itok do la pen menang atum ta kong dak competition pen dang lo sa alang ni tum pen la ning ke hang atum sitamelo wang lo la pen chingwai chingsai pen noni tum la teaching siang deng sitamelo dak local sitamelo participate asi itu malong ta menang texture no wiki min la so platform ki kon pen mo alang tum sitamelo yu hiang kang long jong si alang tum chepate du long lo ko Karbi Anglong han ta nong nampan wang Sir, la Bangso kachepate long hong ben na kachepate na dum apa itu hong pen do Nepal pen do Bangalore pen do Manipur pen do hong pen ta menang alang itu all India level sitamelo menang competition lo ke high atum sitamelo dak nandon lo Sir, kachepate ang kang ikunat selang letum han la racing ki 1 kilometer selang la seta ka 5 km 5.3 km do la song bong sitamelo no thing pi ben sitamelo aper punangi sum ta do meta do la se asap so rough and tough la song do kechengsi lo ko monon pi anto se rough and tough atem tamelo itu malong lagi inglong ari ta do menangan itu dari sports event bang itu tak patun biun sih bangkon bagat seperti dulu sir kini dah kadu 45 meter dak lokal itu tadi kan klempon pom nang itu le support untuk